Эрнекунхи хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Тӳрӗ эфирта республика информаци кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Раҫҫее ют ҫӗршывсенчен апат-ҫимӗҫ илсе килменни хамӑр хуҫалӑхсене аталантарма май парӗ, теҫҫӗ республикӑри хресченсем. Автобус вӑхӑтра ҫула тухмасан ӑна штрафлаҫҫӗ. Транспорт министерстви вокзалта тӗрӗслев ирттерчӗ. Ӳсӗрле пӑшал тытма юрамасть. Хӗҫ-пӑшал пирки калакан саккун ҫирӗпленнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрнарсен экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫне вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Вӑл паян унти Малтикас Ялтӑра хуҫалӑхӗпе, Калининӑри вырма ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Пасарта чӑваш таварӗсем пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗ. Вӑрнарти сӗтпе тавар фирминче ирхи сӑвӑм пырать. Талӑка ҫак хурапа шурӑ ӑрат ӗнесем 15 тонна сӗт параҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курнӑран ку ӗҫ самай ҫӑмӑлланнӑ. Миҫе халь ӗне сӑватӑр пӗр оператор? Иккӗн сӑватпӑр эпир халь. Иксӗр вот ӗне сӑватпӑр. Иксӗр? Иксӗр сменӑра. Пирӗн сӑвакан ӗнесем 830 пуҫ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан ӳснӗ 51% пулнӑччӗ. 550 пуҫ. Ҫавӑн пекех вот пӗрремӗш сентябрь валли сӑвакан ӗнесем ҫитеҫ 900 пуҫа. Паянхи куна пирӗн каять 15 тонна сӗт. Сӗт заводсене виҫӗ молоковоз яратпӑр Ядрина. Юлашки юлнине ик тонна майлӑ каять Вӑрнар сӗт заводне. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 300 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли ҫӗнӗ корпус уҫма хатӗрлеҫҫӗ. Сӑвӑм ӳсӗмӗ пысӑкланнипе, ял хуҫалӑх таварне симӗс ҫутӑ панипе ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансен кӑмӑлӗ те ҫӗкленнӗ. Усламҫӑсем те пӗр-пӗрин хушшинче лайӑх тавар кӑларассишӗн тӑрӑшӗҫ. Ун пек пулсан ӗҫ укҫи те ӳсет. Вӑрнарти аш-какай комбинатӗнче акӑ ытларах ҫамрӑксем вӑй хураҫҫӗ. Бизнес специальность. Яла юлнӑ. Авланни. Юратура. Ҫавӑнта пулмалла. Тыр-пула акса ӑна тимлӗн упраса ӳстернисӗр пуҫне вӑхӑтлӑ пухса кӗртмелле. Ҫанталӑка витӗм кӳме ҫук, ҫавӑнпа та ӗҫсене вӑхӑтра туса ӗлкӗрмелле. Ҫумӑра пула Калинино уй-хирӗнчи вӗр-ҫӗнӗ агромаш комбайн хальлӗхе вырмана пуҫӑнайман-ха. Ҫавӑнпа ытти район хуҫалӑхӗсемпе танлаштарсан кунти ӗҫсем кӑшт каярах юлнӑ. Тырран ҫӑкӑр туса иличчен самай тар тӑкмалла ҫар ӗҫченӗн. Ҫав тырӑран авӑртса пӗҫернӗ ҫӑкӑра вара лавккари сентресенче хӑш-пӗр чухне тупма йывӑртарах. Калӑпӑр, паян Ҫӗмӗрле ҫӑкӑрӗ тата ытти тӑрӑхран илсе килнӗ кулач Вӑрнарти пасарта пурччӗ. Анчах ку тӑрӑхра кӑларнӑ кӑлпассисӗр пуҫне урӑх нимӗн те ҫук. Чӑваш Енре кӑларнӑ шыв та. Пасарти пахча ҫимӗҫе ӑҫтан илсе килни паллӑ мар. Сутуҫӑ вырӑнта ҫук, документсене тупса кӑтартаймарӗҫ. Ку тавар туянакансен прависене пӑсни, терӗ Михаил Игнатьев. Малашне ют ҫӗршывран кӳрсе килнисене тимлӗ сӑнама асӑрхаттарчӗ вӑл. Вӑрнарти автостанцире тип-тирпейлӗ автобуссемпе маршруткӑсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑ Малоярусский. Йӗркеллӗ ҫӳрет автобус или остановкӑра тепӗр ӗҫе нумай кӗтсе тӑмалла? Мессер. Жорж Илюкин урамӗнче ҫуртсен ҫывӑхӗнчи асфальт ҫула юсаманнипе унта ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмакпа иртсе ҫӳреме йывӑр. Картлашкапа та чӑрмавсӑр хӑпарма ҫук. Ҫавӑнпа та вырӑнта администрацин управляющи компанисемпе тата тачӑрах ӗҫлемелле, терӗ Михаил Игнатьев. Вӑрнарти больницӑра черетре ларакансем нумайччӗ. Чылай тухтӑр канура пулнипе лару-тӑру йывӑрланнӑ. Вӑрнарти пӗрремӗш шкулта вӗренекенсем те, ачасем те пӗлӳ кунӗ тӗлне хатӗрленеҫҫӗ. Пӳлӗмсене тирпейлеҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, юсаҫҫӗ. Кристалл катокра та кӗҫех ҫамрӑксем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пуҫлӗҫ. Ырантан вӑл пурне те йышӑнӗ. Ачасемпе ӗҫлеме икӗ тренера ӗҫе илнӗ. Вӗсем хоккей выляма тата пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнма вӗрентӗҫ. Регина Кубайкина, Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков, Республика. Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑннӑ ҫӗршывсенчен ял хуҫалӑх продукцине, апат-ҫимӗҫ тата чӗр тавар илсе кӗмелле мар. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыв интересӗсене хӳтӗлес тӗллевпе хушу кӑларнӑ. Хӑшӗ-пӗри апат-ҫимӗҫ хакланса каясран шикленет. Ҫӗршыв ертӳҫисем вара ку Раҫҫейри хуҫалӑхсене аталанса кайма хистетеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх таварӗ ҫитмесен Раҫҫей тӗлӗшпе санкци йышӑнман ҫӗршывсемпе ӗҫлеме хатӗр. Республикӑри хуҫалӑхсем те продукци калӑпӑшне ӳстерме хатӗр. Кун пирки паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Вӑрнарта пулнӑ май каларӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен шухӑшне вара Ҫӗрпӳ беконӗ предприяти пуҫлӑхӗ Николай Курчаткин телефонпа пӗлтерчӗ. Паянхи куна калас пулсассӑн пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли, ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫынсем валли, ялта пурӑнакан ҫынсем валли, пысӑк хуҫалӑхсем валли, фермер хуҫалӑхсем валли, хушма хуҫалӑхсем валли питӗ лайӑх майсем, питӗ лайӑх пулӑм пуҫланать. Мӗншӗн тесессӗн сутма йывӑр пулнӑ пулсассӑн продукци паянхи куна Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Владимирович Путин йышӑнӑвӗпе Раҫҫей Федераци Правительстви ӗнер йышӑннӑ йышӑнупа пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсен хӑйсен продукцие сутма тата лайӑх майсем пулса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна сӗт, аш-какай, пулӑ, ял хуҫалӑх продукци илетпӗр, ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ границӑсене хупрӗҫ. Ҫавна май пирӗн хуҫалӑхсем хӑйсен продукцине, пахалӑхлӑ продукцине сутма майсем пулса тӑраҫҫӗ. Эпӗ шанса тӑратӑп, пирӗн чӑваш хресченсем паянхи куна хӑйсен продукцине ҫитӗнтерсе тата ытларах суту-илӳ организацийӗсем урлӑ пирӗн килекен ҫынсем валли ҫитереҫҫӗ тесе. Пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене ҫак продукци ют ҫӗршывран илсе килменни малалла аталантарма пултарать. Хамӑр предприяти пирки калас пулсан, пирӗн предприяти паянхи кун 9000 тонна ытла аш-какая туса илетпӗр эпир. Унсӑр пуҫне 7000 тонна ытла тӗш тырӑ. Пирӗн ҫак аш-какай калас пулсан те ҫурри ытла продукци республика тулашне каять. Пирӗн республикӑра пирӗн пек комплекссем татах та пур. Сысна какайӗ туса илекенсем вӗсен шутӗнче Вӑрнарти аш Сувар свинокомплекс, Шупашкар районӗнчи Прогресс хуҫалӑх, Патӑрьел Ел районӗнчи комплекс. Эпир хамӑр республикӑри пурӑнакан ҫынсене сысна ашӗпе тивӗҫтерме пултаратпӑр. Чӑх какайӗ пирки калас пулсан пирӗн Раҫҫейре вӑл 100% яхӑн хамӑра тивӗҫтерме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ун пирки ыйтусем сиксе тухмаҫҫӗ. Ҫак каларӑмӑр ӗнтӗ пирӗн ҫӗршывра сысна ашне хамӑра эпир 80% таран тивӗҫтерме пултаратпӑр пулсан, шутлатпӑр, ҫывӑх икӗ ҫул хушшинче эпир хамӑр ҫак самантпа усӑ курса ҫӗнӗ комплекссем туса 100% таран халӑха качествӑллӑ сысна ашӗпе тивӗҫтерме тӑрӑшӑпӑр. Ҫитес кунсенче Чӑваш Ене Украинӑран тарса килнӗ 390 ҫын ҫитмелле. Ҫапла майпа вӗсен йышӗ пин ҫынран иртӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗнерхи пресс-конференцире пӗлтерчӗ. Икӗ сехетре журналистсен вӑтӑра яхӑн ыйтӑвне хуравларӗ вӑл. Пурӗ 15 массӑллӑ информаци хатӗрӗнчен 50 ытла ыйту килнӗ. Пресс-конференцире янӑраманнисене ҫырупа хуравлӗҫ. Ларура пурнӑҫӑн пур енне те хускатрӗҫ: чӑваш чӗлхин вырӑнӗ, коммуналлӑ хуҫалӑхри йывӑрлӑхсем, ҫӗрсемпе тухӑҫлӑ усӑ курасси. Пресс-конференцин видеоверсийӗ пирӗн эфирта тепӗр хутчен ыран 10 сехетре, вырсарни кун 15 сехетре пулӗ. Чӑваш Ен наци радиовӗпе ҫурла уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче 19 сехет те 10 минутра тата 21 сехетре, Тӑван радиопа шӑматкун 17 сехет те 5 минутра, вырсарни кун 17 сехетре итлеме пултаратӑр. Чӑваш Республикин Транспорт министерствин ӗҫченӗсем журналистсемпе пӗрле Шупашкарти тӗп автовокзалта пысӑк тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Водительсем расписание пӑхӑнса ҫула тухаҫҫӗ-и тата вӗсен мӗншӗн графикран пӑрӑнма тивет? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Тӗп вокзалта рейс вӑхӑтне улӑштарнӑ тӗслӗх тупса палӑртмарӗҫ. Анчах та кунашкалли республикӑра пулкалать. Статистика тӑрӑх, кашни вуннӑмӗш автобус тӗрлӗ тӗслӗхе пула ҫула вӑхӑтра тухаймасть. Йӗркене пӑхӑнманшӑн транспорт министерстви пассажирсене турттараканпа ҫырнӑ килӗшӗве пӑрахӑҫлама та пултарать. Хальлӗхе штрафсемпех ҫырлахнӑ. Калӑпӑр, автобус ҫула тухаймасан пин тенкӗ яхӑн, кая юлсан 500 тенкӗ майлӑ. Автобус салонӗнче пӗр ҫын ҫеҫ пулсан та ку автобуса рейса кӑлармалли сӑлтав мар. Енчен те транспорт юсавсӑр пулсан ӑна улӑштаракан автобус вокзал территорийӗнчех ларать. Саккунсӑр майпа ӗҫлекен водительсем ҫынсене вокзала ҫитичченех хӑйсен автобусне ларма хистеҫҫӗ. Анчах та вӗсем пассажирсене билет памаҫҫӗ, пурнӑҫа страхламаҫҫӗ, васканӑран ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмаҫҫӗ. Саккунсӑр майпа ӗҫлекен водительсене пула кӑҫал республикӑра виҫӗ пысӑк авари пулнӑ. Кампа тата мӗнле транспортпа ҫула тухмаллине пассажир ҫеҫ суйлать. Кун пек чухне хӑрушсӑрлӑха мала хумалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Авӑрламан пӑшал та хӑҫан та пулин пӗрре перет, ҫапла калаҫҫӗ халӑхра. Хӗҫ-пӑшал ҫаврӑнӑшӗ ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫак уйӑхран ӳсӗрле пӗрле пӑшал йӑтса ҫӳреме юрамасть. Вӑл шутра сунарта та. Юлашки вӑхӑтра хӗҫ-пӑшалпа усӑ курса тунӑ преступленисен шучӗ ӳснӗ. Ҫакӑ уйрӑм ҫынсен аллинче вӑл нумай пулнипе те ҫыхӑннӑ. Анчах унтан ытла явапсӑр пулнипе. Республикӑра паян 17 000 ҫын аллинче 27 000 хӗҫ-пӑшал. Ытларахӑшӗ сунарҫӑсем, ыттисем хӳтӗлев валли туянакансем. Унччен 18 ҫул тултарнӑ гражданин травматика пистолетне туянма пултарнӑ пулсан, малашне ӑна 21 ҫула ҫитменнисене сутма юрамӗ. Ҫак ҫирӗп йӗрке ҫар ҫыннисене ҫеҫ пырса тивмест. Лицензи илес умӗн вара ятарлӑ курссенче пӗлӳ пухмалла. Унччен калаҫу ҫеҫ ирттернӗ. Енчен те йӗрке хуралҫисем ӳсӗр ҫынна пӑшалпа тытса чарсан унӑн икӗ ҫул хӳтӗлев хатӗрӗсӗр ҫӳремелле пулӗ. Анчах та йӗрке хуралҫисем ҫынна ӳсӗр тесе хӑйсем тӗллӗн ҫеҫ айӑплаймӗҫ. Медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухмалла. Тухтӑрсем патне кайма килӗшмесен пачах та лицензисӗр хӑварма пултарӗҫ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансем тупнӑ хӗҫ-пӑшала час-часах йӗрке хуралне пырса параҫҫӗ. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ вӗсене укҫа парса хавхалантарнипе ҫыхӑннӑ. Телейпе ӑнӑҫӑва илӗртекен такан ҫемье вучахне упрамалли лампа парнелерӗҫ республика Пуҫлӑхне патшалӑхӑн тӗрлӗ программипе усӑ курса ҫӗнӗ хваттерлӗ пулнӑ ҫемьесем. Вӗсем пурте строительство тытӑмӗнче тӑрӑшакансене тав тума килнӗ. Ҫулсерен ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче Ҫак ӑстасем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑвакарчӑнсем тӑнӑҫлӑх палли тесе ӗлӗкренех калаҫҫӗ. Ҫамрӑк тата нумай ачаллӑ ҫемьесем вӗсене вӗҫтерсе хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ ӑстасене тав турӗҫ. Юлашки виҫӗ ҫулта Чӑваш Енре 15 000 ытла ҫемье патшалӑх пулӑшнипе пурӑнмалли ҫурт-йӗрне лайӑхлатнӑ. Строительсен професси уявне Раҫҫейре 50 ҫул ытларах ҫеҫ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫапах та вӑл авалхисенчен пӗри шутланать. Унӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен строительсен яваплӑхне, вӗсен тавракурӑмӗпе тӑрӑшулӑхне пула республикӑри, Раҫҫейри хуласен сӑн-сӑпачӗ улшӑнать. Ҫак тытӑмра ырми-канми тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тав хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗ. Владимир Ильин та вӗсен йышӗнче. Ӗҫлеме пуҫланӑ электромеханикӑн полифта хулара пирӗн предприяти строительно-монтажный участок Монтажспецстрой 1500 лиф обслуживать тӑвать. Примерно хулара 30%. Республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн саламлӑ сӑмахӗнче строительсем усӑ куракан меслетсем ҫӗнелни пирки те каласа хӑварчӗ. Малашне пурнӑҫа кӗртекен ҫуртсем, строительство объекчӗсем тата та хӑтлӑрах пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков, Республика. Хула кунӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисене Шупашкарта пурӑнакан кашни ҫын хутшӑнма пултартӑр. Муниципалитет ертӳҫисем ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫынсем, пӗчӗк ача амӑшӗсемпе шӑпӑрлансем пысӑк лапамсенче иртекен концертсемпе спорт мероприятийӗсене кураймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫурт картишӗсене артистсемпе клоунсем, спортсменсем килни вӗсемшӗн ҫав тери меллӗ. Картишри уявсене ытларах чухне хула депутачӗсем йӗркелеҫҫӗ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 67-мӗш ҫуртра такӑ зарядка тунӑ хыҫҫӑн кашниех пылак мамӑкпа сӑйланма тата илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе киленме пултарчӗ. Ыран физкультурник кунӗ. Ҫавна май республикӑра черетлӗ сывлӑх кунӗ пулӗ. Аса илтеретӗп, муниципалитет тата республика тытӑмӗнчи катоксем, бассейнсем, стадионсемпе спорт комплексӗсем тӳлевсӗр йышӑнӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе халӑха спортпа туслаштарас тӗллевпе сывлӑхпа спорт кунӗ уйӑхсерен иртет. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.